Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma nawwir qulubana bi nuril hidayah. Kemana wartal Allah binuri syamsika Balam-dam dirahmatika ya Rahman Rahim. Sallallahu latif Umjambadi ya Rasulullah man yasha wa huwal qawiyyul aziz. Sadaqallahu alazim. Alhamdulillah, tamunya tuan-tuan, marilah kita mengaturkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana masih lagi diberikan nikmat umur pada pagi ini. Mudah-mudahan dengan nikmat umur yang Allah Taala bagi kepada kita pada hari ini menambahkan lagi kesungguhan kita ya, untuk beribadah kepada Allah, kerana itu merupakan antara tujuan kenapa Allah Ta'ala jadikan ataupun lahirkan kita ke muka bumi ini. Bila mana Allah Ta'ala menyebutkan dalam Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Subhanallah. So, tidak kujadikan jin dan manusia melainkan untuk beribadah kepada Allah. Jadi tuan-tuan, kita perlu memastikan dan berusaha setiap daripada pergerakan kita, setiap daripada amalan kita merupakan ibadah kepada Allah. Jadikan dia sebagai ibadah, walaupun dalam masa kita berada di pejabat, di tempat kerja, kedai, di pasar ataupun sebagainya. Alhamdulillah, ya juga saya diberikan kesempatan untuk bertemu dengan tuan-tuan pada pagi ini setelah berehat dalam bulan Ramadan. Di bulan Ramadan ini memang saya maklumkan supaya nak bagi ruang pula kepada saya untuk dengar di mana-mana, mendengar mana-mana yang saya tak tahu. Kalau saya duduk di depan, saya bagi tahu dan saya kongsikan mana-mana yang saya tahu dan mana-mana yang saya dapat. Dicarilah, ya, masa itulah. Saya kira masa itulah untuk saya mencarikan sedikit mendengar daripada orang lain yang saya tidak tahu. Dan barangkali belum terlalu lewat untuk saya mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri kepada tuan-tuan, adik-adik qaryah sekalian. Taqabbalallahu minna wa minkum. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala yang memberkati dan juga menerima ibadah kita semua sepanjang bulan Ramadan. Tapi tuan-tuan, yang lebih penting, ya, yang lebih penting untuk kita fikirkan, untuk kita buat ialah condition kita pasca Ramadan. Bagaimana kita membentuk dan bagaimana kita membawa diri kita ini selepas kita menerima tarbiyah dalam bulan Ramadan. Dalam bulan Ramadan kita dapati kita mampu untuk bangun, kita mampu untuk bergerak ke rumah-rumah Allah untuk masa yang ditetapkan. Kita mampu untuk mengeluarkan sebahagian daripada apa yang kita ada untuk diberikan kepada orang lain. Kita mampu untuk tilawatul Quran, kita mampu untuk bertadarus, kita mampu untuk beriktikaf dan sebagainya.
maka sewajarnya lah apa sahaja yang telah kita lakukan dalam bulan Ramadan itu kita teruskan. Yang sebab kita ini adalah hamba kepada Allah, bukannya kita ni hamba kepada Ramadan. Kunu rabbaniyin wa la takunu ramadaniyin. Jadilah kamu orang-orang yang menyembah Rabb sepanjang masa, bukan menjadi orang yang seolah-olah menyembah Ramadan, yakni beribadat dengan bersungguh-sungguh, bertungkus lumus hanya bulan Ramadan. Selepas Ramadan sejuk balik. Dan inilah yang kita nak perlu sentiasa panaskan diri kita ini, hangatkan diri kita ini dengan ibadah-ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan rahmat Allah, insya-Allah mulai pada hari ini lah maknanya mulai dari bulan-bulan seterusnya kita akan membincangkan daripada satu buku yang ditulis oleh Dr. Aid bin Abdul Al-Qarni, yang buku tu yang bertajuk Ilal ladzina asrafu ala anfusihim, yakni mudahnya kan pesanan bagi orang-orang yang berdosa. Kita melihat bila saya tengok buku ni bagus untuk dikongsikan sebenarnya. Cantik untuk sama-sama kita lihat balik dalam diri kita. Penulis ini adalah penulis yang sama yang menulis buku La Tahzan dan juga Ifazillah Yafalka. Jagalah Allah, nescaya Allah Ta'ala akan menjaga kamu. Jadi bila melihat tajuk ini, saya melihat satu yang ada keperluan untuk kita dan ada keperluan untuk dibincangkan dan dikongsikan bersama. Sebab saya teringat apa yang Nabi sebut, kullu bani Adam khata'un wa khairu khata'in at-tawwabun. Setiap anak Adam itu adalah berdosa, dan orang yang sebaik-baik yang berdosa itu adalah orang yang at-tawwabun, yang bertaubat dan kembali kepada Allah SWT. Jadi di awal ini membicarakan tentang tajuk-tajuk, yakni pintu-pintu kebaikan. Jalan menuju Allah SWT adalah jalan yang ditempuh oleh para nabi dan rasul. Kita melihat bagaimana nabi dan rasul ini merupakan orang-orang yang diutuskan oleh Allah sebagai pembimbing, sebagai pembawa dakwah dan sebagai petunjuk kepada kita. Hudan linnas, sebagai memberi petunjuk berdasarkan kepada wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan untuk penulis ini semoga Allah sentiasa melimpahkan kedamaian dan kesejahteraan kepada mereka. Lantaran itulah kita digalakkan bila disebut nama baginda Rasulullah SAW, maka digalakkan kepada kita untuk berselawat kepada baginda. Allah SWT tidak menciptakan makhluk kecuali dengan tujuan agar mereka menyembah dan mengesakannya. Oleh kerana itulah Allah Ta'ala memberikan petunjuk dan jalan menuju kepada Allah. Allah Ta'ala menjadikan kita supaya kita menyembah Allah, sebagaimana ayat yang telah saya sebutkan tadi. Dan bagaimana untuk kita dapat menjadi seorang hamba yang sentiasa tunduk dan patuh kepada Allah, maka Allah Ta'ala memutuskan para rasul sebagai pemberi petunjuk, sebagai pemberi bimbingan kepada kita, supaya kita berada di atas jalan yang betul, jalan yang benar, dan kita tidak menyeleweng. Dan inilah sebenarnya yang kita ungkapkan setiap hari. Bila mana kita solat, kita membaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Kita berulang-ulang minta kepada Allah, tunjukkanlah kepada kami ya Allah, tunjukkanlah kepada kami ya Allah, tunjukkanlah kepada kami ya Allah. Apa dia yang kita tunjuk? Siratal mustaqim, jalan yang lurus, jalan yang lurus, jalan yang diredai, jalan yang mendapat perkenan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau kita melihat dalam surah Az-Zariyat, bagaimana Allah Ta'ala menyebutkan a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud, dan ingatlah aku tidak akan menciptakan jin dan manusia melainkan untuk mereka menyembah dan beribadat kepadaku. Aku sekali-kali tidak menghendaki sebarang rezeki pemberian daripada mereka, dan aku tidak menghendaki supaya mereka memberi makan kepadaku.
Di sini bagaimana Allah Ta'ala menjelaskan kepada kita proses penciptaan kita ini, asal tujuan dia, matlamatnya adalah supaya kita menyembah kepada Allah. Maknanya kita menyerahkan kehidupan kita sepenuhnya kepada Allah, bermula daripada kita dilahirkan, ya. Dan ketika mana kita berada di alam roh sendiri pun, bagaimana roh kita telah berjanji di hadapan Allah bila mana Allah Ta'ala bertanya, alastu bi rabbikum? Qalu bala. Roh kita menjawab, bahkan bila tanya, adakah aku ni Tuhan kamu? Bahkan, of course, sudah tentu mengikut bahasa masing-masing. Sebab bahasa itu juga daripada Allah. Maka Allah Ta'ala maha mengetahui apa yang disebut oleh manusia. Tetapi bila manusia ini keluar, ya, hidup dalam muka bumi ini, ada manusia yang menjadi kufur, ada manusia yang masih taat kepada Allah, ada manusia yang kadang-kadang kufur, kadang-kadang taat. Dan ada manusia yang menjadi sombong kerana mendapat kehidupan yang lebih baik, yang lebih mewah, yang lebih glamour daripada manusia yang lain. Tetapi di sini Allah Ta'ala menjelaskan, ma uridu minhum min rizqin. Aku tidak mahu, aku tidak hendak, ya, tidak mahu, tidak menghendaki sebarang rezeki pemberian daripada mereka. Makna Allah Ta'ala tak hendak kita punya. Kalau nak diistilahkan, apa yang kita ada itu adalah milik kita. Allah Ta'ala tak mahu. Hatta ibadat kita pun sebenarnya Allah Ta'ala tak mahu. Solat kita, sedekah kita, zakat kita, kalau kita tak buat pun sebenarnya kerajaan Allah, kehebatan Allah atau kekuasaan Allah tidak akan berkurang. Kehebatan Allah tetap hebat. Itu kelebihan Allah SWT. Tetapi kalau kita tak buat, maka sebenarnya akan merugikan kita sendiri, ya, menyusahkan kita sendiri sebenarnya. Sebab bila mana kita dibicarakan, dibangkitkan di akhirat dan dibicarakan di hadapan Allah, maka segala-gala yang kita buat itulah yang akan menjadi pembantu penyelamat kita nanti. Apa yang kita ada? Kalau kita ada sedikit harta, maka itulah sebenarnya yang akan membantu kita, kalau kita gunakan pada jalan yang betul. Apa yang kita ada? Anggota badan yang sehat, maka itulah sebenarnya akan dapat membantu kita, kalau kita gunakan pada jalan Allah. Apa lagi yang kita ada? Mungkin barangkali keluarga, anak pinak dan sebagainya. Maka itulah sebenarnya yang akan menjadi pembantu kepada kita, kalau kita gunakan pada jalan Allah ketika mana kita hidup di muka bumi. Tapi kalau segala-galanya yang Allah Ta'ala bagi kita pinjamkan tadi itu, istilahnya kita tidak gunakan pada jalan Allah, maka rugilah kita. Sebab itu kalau kita tengok, bila mana Nabi menyebutkan idza mata ibnu Adam inqata amaluhu illa min salatin. Bila matinya seorang anak Adam itu terputus semua amalannya, habis, illa min salat, kecuali 3. Yang pertama apa Nabi sebut? Sedekah jariyah. Sedekah jariyah yakni sedekah yang boleh dimanfaatkan oleh semua orang. Bukan kita berikan secara pribadi, personal kepada orang tertentu, tetapi yang dapat dimanfaatkan oleh semua orang. Dengan sedikit yang kita infakkan tadi, semua orang, ya, maknanya ramai orang dapat gunakan, dapat manfaatnya daripada apa yang kita buat. Maka itulah sebenarnya pelaburan kita yang dapat membantu kita ketika mana kita berada di alam selepas alam dunia ini. Kemudian disebutkan ilmu yuntafa'u bih, ilmu yang bermanfaat. Apa sahaja ilmu? Mengikut bidang kepakaran, kemahiran dan kebolehan tuan-tuan. Yang boleh dalam bidang mekanikal, teruskan. Bidang elektrikal, teruskan. Apa saja bidang, mungkin masakan, mungkin jahitan atau sebagainya, yang mana ilmu tersebut boleh dimanfaatkan dan boleh digunakan memberi faedah kepada orang lain, maka itulah diantaranya. Mungkin ada di kalangan tuan-tuan yang boleh berkebolehan dalam bidang mungkin dari segi suara, ya, seni suara dan sebagainya, mahir dalam bertaranum, maka itu juga suatu ilmu yang bermanfaat. Seni-seni, bacaan-bacaan daripada Al-Quran. Ya, kita tahu qiraah sab'ah, 7 qiraah, ya, bilis-lisir rupanya ada 10 bacaan. Qiraah asyarah, kita dapat 1 pun jadilah. Kebolehan masing-masing, jadi boleh dimanfaatkan. Dan yang ketiga kata Nabi, awaladun salih, anak yang soleh yang akan
yang akan mendoakan. Waladun soleh yad'ulah, anak soleh. Maknanya bila mana Allah Ta'ala mengurniakan kepada kita anak-anak sebagai pinjaman. Mereka ini sebagai pinjaman sebenarnya kepada kita. Maknanya ketika mana kita masih diberikan pinjaman, peluang memilikinya, maka menjadi ketanggungjawab, menjadi kewajiban kepada kita untuk kita memastikan dia ini mampu untuk mendoakan kita. Ini yang kita tekankan. Kalau dalam khutbah nikah pun ini saya tekankan. Sebab ini suatu hari ini kita melihat agak renggangnya kadang-kadang hubungan antara anak dengan ibu bapa. Walaupun mereka duduk dalam satu rumah, walaupun mereka duduk dalam satu tempat, tetapi hubungan itu kadang-kadang renggang. Sebab masing-masing pegang, bila duduk kat mana-mana pun, duduk di atas meja makan sekalipun, sambil makan tangannya masih lagi pegang gadget-gadget ni. Juluk sana, juluk sini, tolak sana, tarik sini, alhamdulillah. Kalau dalam kenderaan pun begitu juga. Tidak ada komunikasi. Bahkan lebih melampaui kalau bapa nak panggil anak terpaksa gunakan telefon. Sebab tak tahu nak cari rumah besar, menjeling kat mana kali. Ini yang berlaku pada hari ini, tuan-tuan. Kalau sebenarnya kita kena melihat dalam proses pendidikan ini secara umumnya kita kena melihat perkembangan, dan kita kena mendidik mengikut arus perubahan, tetapi prinsip dan dasarnya tetap sama. Sebagai seorang Islam, kita katakan dia perlu menjalankan tanggungjawab ini sebagai seorang anak, mengikut apa yang ditentukan oleh Islam, tetapi barangkali ada perubahan dari segi pelaksanaan. Ini yang saya ingat apa yang disebutkan oleh Ustaz Muhammad Alamin semalam di dalam radio. Baik, balik pada persoalan tadi, bagaimana Allah Ta'ala menyebutkan sini tidak menghendaki apa yang kita ada ni, Allah Ta'ala tak hendak sebenarnya. Banyak ke sikit yang kita miliki, Allah Ta'ala tak hendak. Pasal apa? Sebab itu semua adalah juga daripada Allah. Sebab sifat Allah yang maha kaya, Allah Ta'ala pinjamkan kepada kita. Ar-Rahman Ar-Rahim, yang maha pemurah. Yang murahnya Allah Ta'ala, dalam keadaan kita tidur pun Allah Ta'ala bagi kita rezeki. Rahmat. Saya tengok pagi tadi hujan, gerimis. Alhamdulillah, sejuklah sikit. Rahmat Allah Ta'ala bagi kepada kita, sama ada dalam bentuk air, dalam bentuk angin, dalam bentuk apa sahaja sekalipun. Setidak-tidaknya mana-mana yang ada pokok bunga itu tak istirahat buat begini. Selamat dan jimat sikit air. Jadi Allah Ta'ala dah bagi dah pada kita rahmat tu. Jadi maknanya sebagai orang yang beriman kepada Allah, setiap apa yang Allah Ta'ala bagi kepada kita, berkewajiban kepada kita untuk mensyukuri. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Ini satu peringatan juga daripada Allah. Kalau kamu bersyukur, saya Allah Ta'ala akan tambahkan lagi. Tapi kalau kamu wahai manusia kufur dengan nikmat Allah Ta'ala bagi, maka azab Allah Ta'ala sangat pedih. Sama ada azab itu Allah Ta'ala bagi dalam dunia, tetapi sudah pasti ada Allah Ta'ala bagi di akhirat. Ada orang yang diberikan balasan oleh Allah SWT ketika berada dalam dunia, tetapi ada juga yang pastinya Allah Ta'ala akan memberikan balasan kepada kita ketika mana kita berada di hadapan Allah nanti. Wa ma uridu ayyut'imun, dan aku tidak menghendaki supaya mereka memberi makan kepadaku. Mana Allah Ta'ala itu tak mahu kita bagi makan kepada dia. Sebab makanan itu hanya perlu kepada makhluk, tidak kepada Allah. Dan sifat Allah Ta'ala berbeza dengan sifat manusia. Manusia ini perlukan makanan untuk hidup, sedangkan Allah, zat Allah Ta'ala sedia adanya begitu, tidak memerlukan apa-apa. Ini beza antara manusia, makhluk ni dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan di kalangan makhluk-makhluk pun ada lagi perbezaan. Sebagai contoh, manusia ini, kita ini dengan malaikat ada juga perbezaannya. Di mana kalau kita tengok malaikat ini, makhluk yang Allah jadikan tidak kenal penat. Dia akan sentiasa berada dalam keadaan sehat sepanjang masa.
dan dia akan berada dalam keadaan taat saja kepada Allah. Kalau perintahkan kepada malaikat turunkan hujan, dia akan turunkan hujan mengikut di mana tempat yang diperintahkan oleh Allah. Kalau malaikat Allah kalau perintah malaikat untuk sujud, maka dia akan sujud sampai bila-bila sehingga diperintahkan bangun oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi manusia ini tidak. Ya, manusia ini ada rasa lemah, ada rasa sakit, ya, ada rasa sebagainya, penat dan sebagainya. Sebab itulah kita perlukan rehat. Ya, sebab itu kita perlukan apa itu kan sebagai makanan untuk memberi tenaga kepada kita. Allah SWT tidak memutuskan para rasul, menurunkan kitab-kitab, menetapkan syariat ataupun menentukan hari kiamat dan menciptakan syurga dan neraka, mendirikan timbangan serta membentangkan sirat kecuali supaya Allah SWT itu disembah oleh manusia, oleh makhluk-makhluk, terutama sekali khususnya manusia. Maknanya segala yang Allah jadikan ini untuk beritahu kepada kita yang perlu disembah ialah Allah. Bila mana Allah Ta'ala memutuskan para rasul sebagai pemimpin kepada manusia, maknanya kita ni tidak ada alasan, tuan-tuan. Nak ceritakan di sini, kita ni tidak ada alasan untuk tidak menyembah Allah. Sebab apa sahaja jalan wasilah untuk kita dekat dengan Allah, untuk kita rapat dengan Allah, untuk kita menjadi hamba kepada Allah, Ta'ala dah sediakan. Apa lagi yang tidak ada kepada kita? Nak tak nak je kepada kita, kan? Nak tak nak je kita. Kalau kita katakan kepada anak-anak kita, apa lagi alasan untuk kamu tidak belajar? Segala-galanya telah disediakan oleh bapa. Kita katakan demikian contohnya, dari segi kos perbelanjaan, dari segi peralatan, dari segi kelengkapan-kelengkapan yang lain, maka sebagai anak tidak ada alasan untuk tidak boleh belajar. Kalau dalam konteks kita hari ini, ya, apa susah? PTN kan ada, tadi kan? Maknanya semua sudah disediakan. Contohnya lah, kan? Dalam konteks hubungan kita dengan Allah lagi banyak. Sebab ada diceritakan dalam Al-Quran. Mana orang sediakan Quran sebagai panduan kepada kita. Dan disediakan dalam Quran segala-galanya. Diceritakan tentang kehidupan manusia ini bermula daripada alam roh, masuk dalam alam rahim, kemudian alam dunia, alam barzah, alam akhirat. Ini semua menceritakan, nak menggambarkan kepada kita, nak mengajar kepada kita perjalanan hidup kita sebagai seorang hamba Allah, yang mana kita datang daripada Allah dan kita akan kembali kepada Allah. Cepat lambat kita pulanglah hak Allah. Kewajiban kepada kita selagi mana kita diberikan peluang berada dalam muka bumi ini, maka kita kena laksanakan. Itu kewajiban kita. Cepat lambat kita dipanggil oleh Allah, Allah Ta'ala itu kita kemudian. Tetapi tidak berpegang dengan apa yang Nabi sebut, ya, Ma'mar ummati baina sittin wa sab'in. Umur umatku, kata Nabi SAW, antara 60 hingga 70. More than that, lebih daripada 70, ekstra bonus yang diberikan oleh Allah SWT kepada kita supaya kita berpeluang menambahkan ibadat kita. Tetapi tuan-tuan, jangan kita lupa, ada juga di kalangan manusia yang barangkali berada di sekitar kita tak sempat pun sampai 60, ya. Kalau kita perhatikan barangkali lah, saya tak pasti di sini. Ya, kalau raya lepas, senang kita raya lepas, kita kawan kita ni ada dekat dengan kita. Raya ni dah tak ada, macam tu lah. Maknanya bila masuk Allah akan panggil. Kalau di kampung, ya, baru ni memang banyaklah bermula nak puasa tu dah ada, tengah puasa pun ada, akhir puasa pun ada, raya beberapa hari pun ada yang dipanggil menghadap Allah Ta'ala. Maknanya ada, dan mereka ini daripada berbagai peringkat umur. Yang tua tu okeylah, considerlah. Ada yang masih lagi muda, ya, ada yang belum sampai pun 60, ada yang baru cecah 50 lebih sikit, dan ada yang lagi muda. Jadi bila masa, maknanya nak beritahu kepada kita di sini bahawasanya, ya, bila mana Allah menciptakan semua ini, utuskan Rasul, sediakan kitab, syariat dan peraturan, ya, semua ini nak bawa kita dekat dengan Allah. Terutama sekali, ya, bila mana kita ini dianggap sebagai khalifah. Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Kita bukan saja-saja, ya. Allah Ta'ala menjadikan manusia ini sebagai khalifah.
Dan diajarkan kepada kita tentang hari kiamat, proses kejadian hari kiamat, kemudian penciptaan surga dan neraka, yang mana itu merupakan destinasi terakhir manusia. Maka inilah wasilah-wasilah yang boleh membawa kita dekat dengan Allah SWT. Dan Allah SWT telah memperkenalkan dirinya sendiri ketika berdialog secara langsung dengan Nabi Musa kalimullah. Nabi Musa merupakan satu-satunya Nabi yang dapat berdialog secara terus kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tengok dalam surah At-Taha bagaimana Allah menyebutkan surah At-Taha ayat 14 hingga 15. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis shalah li dzikri. Inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud sesungguhnya akulah Allah. Tiada Tuhan melainkan aku, itu sembahlah akan aku. Dan dirikanlah solat untuk mengingati aku. Sesungguhnya hari kiamat itu tetap akan datang, yang aku sengaja sembunyikan masa datangnya, supaya tiap-tiap diri itu dibalas akan apa yang dia usahakan. Maknanya dialog ini menggambarkan kepada kita bagaimana Allah Ta'ala berdialog terus bercakap dengan Nabi Musa, memperkenalkan diri bahawa dialah Allah yang wajib disembah. Bagaimana cara nak menyembah Allah? Melalui solat. Sebab itu solat itu merupakan wasilah ataupun talian hayat kita secara terus kepada Allah. Sebab ketika solat itu merupakan komunikasi kita dengan Allah, kita bercakap dengan Allah, kita berbahasa dengan Allah melalui bacaan-bacaan ataupun zikir-zikir, tasbih-tasbih yang ada dalam solat. Sebab itu solat ini tuan-tuan, tujuannya untuk ingat Allah, bukan untuk yang lain-lain. Supaya kita merasakan Allah lah tempat untuk kita mengadu, Allah lah tempat untuk kita berdoa, Allah lah tempat untuk kita melakukan segala-galanya sebagai punca dia di sana. Sebab itu kalau kita tengok bermula daripada takbiratul ihram, kalimat yang pertama takbiratul ihram, kita menyebut Allahu Akbar. Artinya di sana nak bagi tahu kepada kita secara tidak langsung, bila mana kita mengangkat takbir, kita menyebut Allahu Akbar, segala-gala yang ada di sekitar kita, kita perlu tak tepi sekejap, ketepikan. Sebab tumpuan kita hanya kepada Allah. Yang besar ketika itu hanya Allah, yang lain itu jadi kecil. Urusan dunia kita, urusan keluarga kita, urusan apa saja, dijadikan dia kecil. Dan kalau ditambah dengan solat, tambah dengan khusyuk, maka segala-galanya kita dah tak ingat. Yang kita ingat hanya kita nak menghadap kepada Allah Taala melalui bacaan-bacaan takbir. Kemudian kita membaca doa kita. Dalam doa kita pun sebut inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Itu janji kita, ikrar kita kepada Allah. Sesungguhnya solatku, ibadatku, wa mahyaya, kehidupanku, wa mamati, dan matiku lillahi rabbil, untuk Allah. Itu sumpah kita, janji kita di hadapan Allah. Supaya bila mana kita keluar daripada solat nanti, kita masih lagi mengikat diri kita kepada Allah. Ikatan kita kepada Allah tidak boleh putus, tidak pernah putus. Itu bagi orang yang mengikat diri dengan Allah Ta'ala. Tapi bagi orang yang tidak terikat, tidak mengikat dirinya dengan Allah, maka bagi dia hubungan dia dengan Allah hanya ketika solat. Lepas itu tak ada dah. Di tempat kerja tak ada Islam, di padang tidak ada Islam, di pasar, di kedai tidak ada Islam. Islamnya bila kat surau. Ini bermasalah. Itu sebab kita jumpa. Sebagai contoh yang paling mudah, yang paling mudah dalam hal menutup aurat. Bila solat tahu dia nak cari pakaian untuk menutup. Tetapi bila di luar solat, dia lupa bahawa di luar solat pun ada Allah. Ataupun barangkali dia tidak tahu, ataupun barangkali sengaja dan berbuat tak tahu. Ini juga berlaku dalam masyarakat. Masyarakat Islam hari itu, tuan-tuan, kita boleh perhatikan di mana-mana. Kalau sekarang ini, selepas ini, maka tuan-tuan pergi berurusan kehidupan, pergi ke pasar ke atau sebagainya. Bagaimana berada di pasar? Ada manusia yang culas,
dalam berniaga, dalam berurus niaga, dalam bermuamalat. Sebab itu diingatkan oleh Allah SWT dalam surah Al-Mutaffifin, wailun lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nasi yastawfun. Neraka wail bagi Allah, bagi manusia ini. Yang kata Allah, bagi orang yang mengurangi timbangan. Itu ketika berada di pasar ataupun di tempat bekerja. Maknanya supaya manusia ini sentiasa merasakan bahawasanya di sana juga perlunya kita mengangkatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu balik pada persoalan di sini bahawasanya solat itu kata Allah, aqimis solat li zikri. Ingatlah, mengingati Allah Taala itu ketika solat. Maknanya dalam solat itu seboleh mungkin, sedaya mungkin ingatan kita kepada Allah. Dan kita mendirikan solat kerana ingat kepada Allah, bukan sebagai satu adatnya. Ini ada orang solat sebagai satu adat. Tengok orang pergi semayang, dia semayang Jumaat contohnya. Malu tak kena pergi yang lelaki ya. Tapi kadang-kadang ada juga laporan dan ada rasa malu dah hari ini, barangkali dicabut perasaan malunya. Anak-anak kita, terutama sekali yang remaja, terkadang datang juga ke masjid, tapi di luar. Kalau di Rahimiyah pun saya rasa kes itu masih berlaku di luar. Imam bagi salam, motor dah bunyi. Semua yang tak motor hanya standby. Imam bagi salam, dia start motor. Imam salam kedua, motor dah bergerak. Oh, jalan. Bukan di Rahimiyah saja, sebab saya pun ada juga. Hingga kadang-kadang kita malu lah juga kan. Tapi mujur lah kalau tempat saya itu semua boleh katakan Islam semua lah. Jadi maknanya terpaksa minta. Kalau di tempat yang lain kadang minta petugas bukan Islam untuk mengarahkan orang-orang Islam untuk masuk dalam masjid untuk solat. Just imagine, orang bukan Islam arahkan orang Islam masuk dalam masjid untuk solat. Sedangkan sewajar dan sepatutnya orang yang bernama Islam tadi itu tahu bahwa itulah kewajiban dia, tak perlu diarah, tak perlu nak diperintahkan. Ya, di setengah-setengah masjid itu imam terpaksa panggil dulu, tuan-tuan, ya masuklah dalam masjid untuk kita sama-sama solat. Masjid tak besar, duduklah sama-sama. Nak kena panggil pula. Itu yang nak pergi masjid. Yang kalau hari Jumaat duduk dekat tempat lain, keluar juga dari tempat kerja, duduk tempat makan. Pandai dia cari yang jauh sikit daripada masjid. Kalau Rahimian dekat Giant lah. Tuan-tuan boleh pergi lah, kalau tuan tidak sembahyang balik ya. Kirimlah siapa-siapa yang uzur untuk pergi tengok-tengok supir. Kadang-kadang tengah-tengah azan, tengah-tengah waktu solat tu, dia duduk shopping dalam tu, ada shoppingnya, makannya. Allah Akbar. Kadang-kadang kita rasa. Tapi waktu office hour dia masuk balik, dia pada tu. Tahu pula dia pastikan betul kena tepat taat pada manusia lebih pada Allah Taala. Dan ayat yang seterusnya bagaimana Allah Taala menceritakan tentang inna sa'ah atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Allah Taala mengatakan di sini, menegaskan bahwasanya as-sa'ah yakni kiamat, hari pembalasan yang disediakan oleh Allah Taala confirm datang. Atiyatun confirm datang, akan datang. Bila akan ukhfiha, sengaja disembunyikan, ya, ditutup ataupun disembunyikan kedatangannya supaya apa? Litujza kullu nafsin bima tas'a. Untuk apa hari kiamat ini? Untuk memberikan balasan atas apa-apa yang telah dilakukan oleh setiap manusia. So tuan-tuan, di sini nak menjelaskan kepada kita, kita ni tidak boleh lari. Kita tidak boleh lari daripada terpaksa menjawab ataupun kena jawab di mahkamah Allah. Itu sebab dipanggil sebagai akil balik, kemudian mukallaf, yang diberikan tanggungjawab. Selagi mana kita ini berada dalam keadaan mukallaf, maka kita kenalah melaksanakan tugas tersebut. Ada juga yang tak kena, yang dilahirkan dalam keadaan akil balik tapi tidak ada taklif untuk dia.
Contohnya orang yang tidak siuman, dia balik tapi tak bentuk dia. Yang dirawat daripada kecil sampai ada juga yang daripada kecil kan memang dia tidak siuman sampai ke tua. Tak apalah, memang itu Allah jadikan variety of humans, berbagai jenis manusia ini supaya kita boleh melihat yang berakal ini membimbing ataupun menggunakan akalnya untuk mengatur kehidupan yang tidak berakal. Jadi alhamdulillah Allah bagi kita akal, mudah-mudahan dengan akal tersebut kita dapat gunakan kerajaan Allah. Tapi perlu diingat, apa yang bagi orang yang berakal ini, mereka akan ditanya di hadapan Allah. Semua akan menjawab. Kalau rujuk dalam surah Yasin, ya. Bagaimana anggota badan al-yawma nahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Itu dan baca, itu semua baca. Adatnya kalau di Malaysia malam Jumat baca Yasin, itu adatnya. Tak apalah, itu adat yang baik, teruskan. Kalau tak nak baca pun jangan salahkan orang yang baca. Mana boleh baca, mana hukum wajib baca Quran, baca Yasin dalam malam Jumat. Nak baca, tak baca sudah. Amalan Nabi surah Kahfi. Tapi kalau baca Yasin itu disepakati ataupun diterima pakai oleh masyarakat, tak tu teruskan. Lepas tu kita bacalah surah Kahfi sendiri, kan dapat banyak. Dengan masyarakat pun kita meraihkan, dengan diri sendiri pun kita raihkan. Jadi kiamat itu pasti datang, tetapi disembunyikan. Disembunyikan. Dalam surah Yasin tadi bagaimana Allah menyebutkan al-yauma nakhtimu, hari ini maknanya hari kiamat, nakhtimu afwahim, ditutup mulut bakal bercakap di hari kiamat. Pasal apa? Inilah anggota yang Allah dah bagi peluang ketika berada dalam dunia. Berapa lama terpulang? Mungkin 10, 20, 30, 40, 70 sampai 80 masih lagi boleh bercakap. Ya. Sehingga nak nazak pun manusia ni masih mampu untuk bercakap, walaupun kadang anggota badan tak bergerak. Sebab itulah bila orang yang nazak, tuan-tuan yang digalakkan kepada kita untuk ajarkan dia kalimah La ilaha illallah. Jangan sebut mengucap dia sudah lebih tinggi. Nanti disebut mengucap juga. Kita cakap mengucap, dia mengucap. Sebutkan terus, ajarkan terus benda yang berdiri La ilaha illallah. Kalau payah sebutkan Allah sampailah akhir. Begitu. Kadang-kadang kita mensilam. Niatnya betul tapi ada sedikit kesilapan. Kena diajar sekali lagi. Wa tukallimuna aydihim, dan tangan-tangan kami akan beri peluang untuk bercakap. Mana tangan kita akan bercakap di hadapan Allah. Itu maknanya ada pertimbangan di sana. Bila kita sedar tangan kita akan menjadi saksi kepada kita bercakap di hadapan Allah, maka kita berkata, tak bolehlah kita guna tangan kita sewenang-wenangnya untuk buat apa yang kita rasa nak buat. Wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, dan menjadi saksi kaki-kaki atas apa yang kita telah laksanakan. Kaki kita pun menjadi saksi. Maknanya kaki pun akan bercakap di hadapan Allah. Baik itu tuan-tuan, selagi mana masih lagi kaki kita berfungsi, anggota badan kita, tangan kita berfungsi, sama-sama kita fikirkan bagaimana cara yang terbaik supaya semua anggota badan ini akan menjadi saksi di hadapan Allah, saksi yang membawa kejayaan kita dan membawa kepada keredaan Allah Subhanahu wa taala. Dan ini merupakan pengenalan Allah yang terbesar ketika memperkenalkan diri. Maknanya bila mana Allah bercakap dengan Nabi Musa tadi, nak menggambar bagaimana Allah itu adalah pengenalan dirinya. Akulah Allah, maka sembahlah aku, kata Allah dalam ayat ini. Tak ada benda lain yang disembah kecuali Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Taala menyebutkan lagi dalam surah Taha, memperkenalkan dirinya dalam surah Taha ayat 98, ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innama ilahukumullahu alladzi la ilaha illa huwa wasi'a kulla syai'in 'ilma. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud sesungguhnya Tuhan kamu hanyalah Allah yang tidak ada Tuhan melainkan Dia, yang meliputi pengetahuannya akan tiap-tiap sesuatu. Ya. Jadi di sini Allah Ta'ala tegaskan lagi,
Sifat Allah Ta'ala itu adalah zat yang sebagai Tuhan bagi semua makhluk. Kemudian tidak ada Tuhan melainkan Dia. Hanya Dialah satu-satunya. Dia tambah lagi dalam surah Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad, katakan wahai Muhammad, Allah Ta'ala itu satu. Itu penegasan supaya kita ini tegaskan, mantapkan dalam minda kita, Tuhan itu satu. Dan inilah keyakinan yang perlu kita kongsikan juga dengan sahabat-sahabat kita yang lain. Saya teringat bagaimana Sa'id bin Liu dalam ayat selalu menyebutkan, jangan kita memikirkan kita sahaja. Yang kita dah Islam, yang kita dah tahu Tuhan itu satu, jangan kita pikirkan. Tapi pikirkan juga sahabat-sahabat kita di luar sana yang masih lagi mencari-cari siapa Tuhan yang sebenarnya. Bukan aku tuan-tuan, takut kata beliau, nanti di akhirat Dia akan dakwa kita, ya Allah, kawan aku ni seorang Islam, tapi dia tak pernah ceritakan kepada aku tentang apa itu Islam, apa itu mengenal Allah, apa itu Allah yang satu, tak pernah cerita pun. Jadi kewajipan kepada kita juga tuan-tuan, bukan kepada orang lain, tetapi mengikut kemampuan kita lah, ya. Dan salah satu caranya ialah melalui tingkah laku ataupun tunjukkan kepribadian sebagai seorang Islam yang baik. Sebab kesannya memang cukup hebat. Bila mana mereka itu tahu apa itu Islam yang sebenar. Selama ini ada orang yang mempamerkan, memohonkan Islam itu begini sehingga orang bukan Islam menjadi takut, gerun dengan Islam itu. Macam ni sekali Islam ni. Tapi bila dijelaskan kepada mereka Islam itu yang bagaimana, yang sebenarnya mereka akan rasa tertarik. Sebab itu kalau di Teluk bulan Ramadan baru-baru ini, kumpulan Hindu ajak berbuka, berbuka bersama-sama dengan kita. Dia pun ajak kita buka. Kalau dia aku puasa kau ni kita. Tapi dia ajak kita buka. Tapi itulah pendekatan. Ya, makna bila mana kita bagi tahu Islam tu begini cantik, dia pun rasa seronok. Kita taklah makan sekali dengan dia. Sediakan makanan untuk dia. Sebelum buka tu bagilah tazkirah sikit, penerangan sikit, baru dia faham. Selama puluh-puluh tahun duduk di Malaysia tak kenal itu Islam tu macam mana. Bagi dia bila Islam je sudah. Ya, potong tangan je, nampak Islam je, kita gambar potong tangan. Atau itu yang apa ni, Rabia tu, lambang Rabia tu, ini potong udut apa? Potong tangan tak? Gambar Rabia yang kes Mesir tu kan. Rabia, dia ingat itu. Tapi kita bagi gambaran yang sebenarnya tentang Islam, mereka sebenarnya boleh terima. Sebab fitrah manusia tu, dia hendak menyembah kepada Allah sebenarnya. Ya. Kita jangan lupa tuan-tuan, rububiyah itu ada pada semua manusia. Cuma mereka tidak ada uluhiyah saja. Merasa untuk bertuhan Rabb tu ada. Jadi bila kita dapat fahamkan mereka, dapat channelkan mereka pada yang sebenarnya, mereka boleh terima tentang apa itu Islam. Itu saya pun terkejut. Ini first time lah, ya, bila ajak berbuka tu. Tapi saya tak dapat lah untuk berbuka bersama-sama dengan mereka. Program tu saya ikutilah juga, ya, sikit-sikit. Kemudian dinyatakan di sini tidak ada Tuhan selain Dia, dan pengetahuan Allah Ta'ala itu meliputi semua sesuatu. Meliputi semua sesuatu. Tiap-tiap sesuatu itu Allah Ta'ala tahu. Subhanallah tuan-tuan, ya, sifat Maha mengetahui Allah. Kita sendiri tuan-tuan, ya, kita sendiri. Ambil contoh lah, ya. Ambil contoh. Yang kita pakai baju, kita tahu ukuran baju kita, saiz apa. Tapi rambut kita tu berapa panjang, berapa cm kita tak tahu. Kita guna rambut kita selalu, ya, berdandan, sikat, cantik-cantik. Berapa panjangnya, Allah tak tahu. Tapi Allah Ta'ala tahu. Kita sikat, berapa yang gugur, kita tak tahu. Tapi Allah Ta'ala tahu. Daripada sekecil-kecil perkara sehingga sebesar-besarnya, pengetahuan Allah Ta'ala tidak terbatas. Itu hebatnya Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab itu dinyatakan di sini bahwasanya wasi'a kulla syai'in ilma, sangat luasnya pengetahuan Allah Ta'ala itu terhadap sesuatu.
Dan pengetahuan Allah tahu apa yang sebelum, selepas, atau yang akan datang. Kita ni manusia tahu yang sudah saja. Yang akan datang kita tak tahu. Mungkin boleh agak-agak je kot. Agak-agak boleh. Ramalan cuaca dinyatakan telah akan hujan, ramalannya je. Tiba-tiba gerimis, tiba-tiba titis. Tiba-tiba kering je. Itu ramalan je. Tetapi pengetahuan sebenarnya ada pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu tuan-tuan, bila kita melihat dalam kehidupan kita sendiri, betapa hebatnya Allah Ta'ala. Yang dalam tubuh badan kita pun kadang kita tak tahu, tetapi tetap berada dalam pengetahuan Allah. Berapa helai daun yang gugur pada hari ini, Allah Ta'ala maha mengetahui. Harta yang berada dalam hati sanubari setiap manusia pun, taat ini, setakat ini, Allah Ta'ala tahu. Kita tak tahu. Kita tidak akan tahu apa yang tersirat dalam hati tuan-tuan. Saya pun tak tahu, bukan saya ahli nujum, tetapi Allah Ta'ala maha mengetahui. Begitu juga dengan yang lain-lain. Penglihatan kita berdasarkan pengetahuan, berdasarkan penglihatan, kita boleh nampak apa yang ada depan mata kita saja. Di sebalik apa kita nampak, kita tak tahu. Di belakang kita, kita tak tahu. Kita dengar, jiran sebelah ni ada bunyi orang kat rumah sekolah ni. Tetapi berapa orang, confirm kita tak tahu. Hakikatnya yang sebenarnya, mungkin kita tahulah jiran kita ahli keluarga 5 orang, katakan. Tapi kompenskan 5 orang, tak ada. Mungkin 1 orang sudah keluar, kita rasa. Tapi Allah tak tahu. Bagi kita hanya boleh mengagak-agak, meramal dan merasa-rasa. Jadi tuan-tuan boleh melihat kepada perkara ini, melihat bagaimana kehebatan Allah Ta'ala, bagaimana kekuasaan Allah Ta'ala, dan bagaimana pengetahuan Allah yang tidak ada batasan. Maka sewajarnya lah kita meletakkan diri kita ini sebagai seorang hamba yang sangat-sangat lemah. Kalau kita kata kita ada pengetahuan kita hanya sangat sedikit sangat daripada apa yang diberikan Allah Ta'ala. Dan pengetahuan kita pun sebenarnya berkala, bermusim. Sebagai ambil contoh lah. Contoh katakan hari Isnin lepas, waktu ni kat mana kita? Lupa lah. Dalam perjalanan buat kerja, confirm sampai mana? Tak tahu dah apa tu. Sampai simpang ini, sampai simpang itu. Baju sini lepas kita pakai baju apa? Cari pun tak. Satu minggu lepas lah, 2-3 hari lepas pun cukup lah. Dah kalau 1 hari 3-4 helai baju pakai, tukar, kita tak tahu. Tapi pengetahuan tahu, Allah tahu, kita tahu apa yang telah kita buat. Jadi tuan-tuan, sama-samalah kita mendekatkan diri kita kepada Allah Ta'ala. Bila kita melihat demikian hebatnya Allah Ta'ala, maha berkuasa Allah Ta'ala, maha mengetahui Allah Ta'ala, maka kita kena letakkan diri kita sangat-sangat lemah di hadapan Allah. Sangat-sangat terdiri di hadapan Allah, dan sangat-sangat yang penting, yang sangat-sangat memerlukan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dalam kehidupan kita. Kepada sekalian itu perkongsian untuk kita pada hari ini. Saya maklum tuan-tuan barangkali ada berprogram selepas ini dengan kondangannya, dengan rewangnya, dengan jemputan-jemputannya yang masih belum putus. Maklum sajalah budaya kita di Malaysia ni, puasanya sebulan, rayanya sebulan setengah, lebih sikit lah. Apalah, sebagai, tapi niatkanlah untuk silaturahim, sebab mengkali tidak berkesempatan dalam masa seminggu ni, tak apalah, niatkan untuk silaturahim, niatkan untuk mendekatkan yang jauh, merapatkan yang dekat-dekat. Itu kokolah ada kebaikannya, mudah-mudahan ada kepada kita semua. Sekadar itu, sekali yang baik dari Allah, sebarang kurangan dari saya mengkongsikan ilmu Allah. Saya berdoa tuan-tuan, wabillahi hidayah wa taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa na'udzubika min 'ainin la tadma' wa na'udzubika min nafsin la tashba' wa na'udzubika min du'ain la yastajab lah. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarraqna min ba'di tafarruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
ولا تفوز إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق. صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.